Tere päevast, lugupeetud isad, lugupeetud seminaarist osavõtjad. See atmosfäär, mis siin valitseb juba kaks päeva, on väga rõõmurohke, täis armastust, nagu me juba ammu ilma tunneksime üksteist. Ja ma arvan, meie isa Viktor oleks olnud väga õnnelik nähes teie kooli või külastades seda. Keegi siin juba tunneb isa Viktorit, aga ta on paljudele tundmatu. Ma püüan temast rääkida. Ja ma loen, et läheks kiiremini. Pool aastat tagasi, 8. novembril 2016. aastal pärast pikaajalist haigust Rezekne linnas suri 79-aastane endine vaga Efrosiin ja Polotsk kiriku esipreester arhimandrit Viktor, kes võttis ka enne oma lahkumist osa pühadest andidest. Sama päeva õhtul, 8. novembril, toodi isa Viktor kirstus tema kodu pühamusse, kus ta oli teinud 30 aastat ja matus, kogu selle matuse talituse jooksul toimus katkematu palvus. Loeti evangeeliumi teksti, tulid kohale ka vaimulikud naaber kirikutest, aga ka tema vaimulikud lapsed, kes tahtsid osa võtta lugemisest ja palvetamisest. Ja 12. novembril 16. aastal toimus siis matuse teenistus. Enne seda teenistus toimetati ka jumaliku liturgiat ja see pisikene puidust kirik oli pungil täis usklike, kes olid kokku tulnud mitte ainult kogu Läti igast nurgast, vaid ka Moskvast, Peterborist, New Yorkist, Jerusalemast ja paljudest teistest linnadest. Kirik oli täis nii vaimulike kui ilmikuid ja mitte ainult õigeusklike, vaid ka katoliiklasi, luterlasi ja oli raske ära mahutada kõiki, kes soovisid sellest matuse teenistusest osa võtta ja hüvasti jätta isa Viktoriga. Matuse stihiirade laulmise saatel toimus siis lahkunuga hüvasti, et kes oli siis see inimene ja tema haigus kestis 5 aastat ja juba 2011. aastal ei suutnud isa Viktor enam ei teenida ega ka suhelda. Aga samas oli tema sarga ümber nii palju inimesi kogunenud. Ja ma püüan teile kas oli natukene rääkida tema teenistusest, karjasetööst ja tema isiksusest. Arhimandrit Viktor Mamontov sündis 10. septembril 1938. aastal Novojampoli külas Venemaal. Tema isa oli kooli direktor Primories. Ta represseeriti ja ta suri laagris 1943. aastal. Tema ema elas kuni 1943. aastani. Neil oli 9 venda õde ja lapsena ei olnud isa Viktor ristitud, teda ei ristitud. 60. aastal lõpetas ta Sahalini pedagoogilise instituudi filoloogina, töötas külakoolis õpetajana. 1962-65. Aastani õppis ta Moskva pedagoogilise ülikooli aspirantuuris ja kaitses siin ka dissertatsiooni
arbuuse või dramaturgia teemal. Ja temast sai filoloogia kandidaat. Ta pidas loenguid Lõuna-Sahalini pedagoogilises instituudis, siis kolis Moskvasse ja töötas Moskva pedagoogilises instituudis dotsendina, kus ta siis luges vene kirjandust kuni 78. aastani, kus ta otsustas, et ta pühendab ennast teenistusele, et võtab vastu ka mungaseisuse ja karjasaameti. Mungaelu kutsumust tundis isa Viktor esmakordselt 75. aastal Potšaevski lavras, kus ta tundis ennast korraks just kui olevana taevas, mitte maa peal. 79. aastal sai temast kuuletuja Svetospenski lavras Ukrainas ja seal ta otsustas vastu võtta mungapühitsuse ja jääda lavrasse. Kuid 12. juulil 80. aastal Peetri Pauli Apostlite Peetriuse Pauluse päeval pidi ta lahkuma lavrast, sest enne olümpiamängimis esmakordselt toimusid Nõud liidus, karmistati passi seadusi ja talt võeti ära sisse kirjutus. Just tänu või sellepärast, et ta oli kõrgharidus ja kraad, teaduslik kraad ja see, et ta jättis kloostrisse mineku pärast maha oma teadusliku karjääri. See oli väga ohtlik ja raske olukord, pagendatud kloostrist, ei tööd, ei sissekirjutust, iga kell võidi teda süüdistada parasiitluses, mis tookord siis võis tähendada ka kohut, väljasaatmist. Ja Viktor Mamontov sõitis Staretsi juurde, arhimandriit Serafimi juurde, kes oli tol ajal Püha Nikolai kloostri eesseisja Belgorodi oblastis, kus käis ka tihti külalisena valitseja Leonid Poljakov, sest ta oli isa Serafimi pihiisa. Pärast vestlust Viktoriga isa Serafim saatis ta Riiasse Riia metropoliidi Poljakovi juurde ja öeldes, et valitseja Leonid saab talle olema just kui isaks. Ja nii otsustati pühitseda Viktor preestriks, mõistes, kui raske saab olema saada luba usuasjade nõukogu asjurilt. Ja 31. augustil siis Viktor Mamontov pühitseti mitropoliit Leonidi poolt diakoniks ja nädala pärast 7. septembril 80. pühitseti ta preestriks Tukumsi linna Püha Nikolai kirikusse. 81. aastal astus isa Viktor vaimuliku seminaari kaugõppesse, mille ta lõpetas 86. aastal. 12. veebruaril 82. aastal oma kodukirikus ülendas metropoliit Leonid ta munga astmele, jättes talle nime Viktor, kuid ta vahetas muutis tema pühaku nime laps Märter Viktori kasuks, kelle mälestuspäev oli järgmisel päeval. 82. aastal määrati ta eesseisjaks Vaga Efrosin ja Polotsk ka kirikusse Karsavasse. Kuid lähme nüüd tagasi algusesse. Tema isa Viktori poisiga ja noorus möödusid Lõuna-Sahalinskis, kus tol ajal polnud ühtegi kirikut. See, et ta tegeles Maximilian Voloshini teostega ja kavatses kirjutada sellest dissertatsiooni, tõi ta poeedi Maia
Koktebelis, kus Vološini arhiivi hoidis tema lesk Maria Stepan, Maria Vološina. Kui ta nägi sügavat huvi nii oma mehe teoste kui ka hõbedase ajastu vastu, pöördus kirjaniku lesk Anastasia Tsvetaeva poole, et see aitaks noort filoloogi. Arvata võib, et nad rääkisid ka muust kui kirjandusest. 71. aastal sai Viktorist kristlane ja tema ristiema oli just Anastasia Tsvetaeva, kes tegi ta tuttavaks isa Dmitri Dudkoga, kes salaja ristis 33-aastase Viktor Mamontovi oma kodus. Ta jätkas õpetamist, õpetas vene ja nõukogude kirjandust. Ta püüdis pöörata oma tudengite tähelepanu igavikulistele väärtustele. Ta rääkis kirjandusteoste süvamõttest, rääkides neile voorusest, headusest, ilust. Ja paljud tema tudengid mälestasid teda elu lõpuni ja väitsid, et just tema loengud avasid neile usu tee. Kuigi 70. aastatel Lenini nimelises pedagoogilises instituudis ei olnud võimalik rääkida Jumalast, kuid see oli tulevase hinge karjase just kui salajutlus, kui ta jagas oma sisemise maailma rikkust, muutes seega üliõpilasi, kes teda kuulasid. Ja nii sai algusse juba, siin on need juured, selle, mis võimaldasid hiljem tal saada nagu preestriks. Kes oleks võinud arvata tema õpilastest, et isa Viktori elupaigaks saab üks pisike väike 3000 elanikuga linnake Latkales, mis on mis piirneb Venemaaga ja see väike kirik, mis vajas remonti ja taastamist. Kui isa Viktor määrati eesseisjaks sellesse kirikusse, ei olnud selles isegi kiriku kella, sest see oli fasistide poolt ära viidud. Kella asemel oli lihtsalt üks rels, mida löödi. Ja ka ikonostaas koosnes paber ikoonides. Altar oli väga vana, auklik ja pragudega. Kirikus oli isegi raske hingata ja ei olnud ka muidugi mingeid finantse. 85. aastal isa Viktor alustas kiriku restaureerimisega. Ehitati ümber altar, pihkva meistrid tegid nikerdatud kellatorni ja hõbetati ka kuppel. Kirik puhastati värvist, võeti maha vineer ja pühakoda hakkas hingama. Ja lõpuks oli see üks ilusamaid Karsava kandi kirikuid. Selle arhitektuur ei ole tüüpiline Läti jaoks. Ta meenutab pigem Põhja-Venemaa kirikuid 14. või 15. sajandist. Ka interjöör on väga eriline. Kõik on puidust, palgid, värvimata laudadest põrand, tamme pingid seinte ääres. Siin töötasid Pihkva, Moskva ja Riia meistrid. Ikonostaasi püstitasid moskvalased, arhimandriit Zenoni õpilased. Neli ikooni on kirjutatud, maalitud isa Zenoni enda poolt, kes oli isa Viktori vaimulik vend ja sõber. On väga märkimisväärne ka Pihkva seppade töö. Ja nii valmis täiesti unikaalne ja vapustavalt kauni interjööriga kirik. Esialgselt oli see üldse preestri maja, mis vaid kohandati kiriku tarbeks.
kuid selles ei ole mitte midagi, midagi üleliigset, midagi juhuslikku, midagi kunstlikku. Ja tasapisi hakkas see koht tõmbama kokku inimesi nii oma hea sõnumiga kui ka oma väljanägemisega. Ja isa Viktor häälestas, kes teenis alati täis palvekorra järgi, häälestas iga siseneja vaikusele, sisekaemusele ja soovile jätta kõik elumured maha, sest kirik samamoodi ütleb jutlust ja ka kiriku välimus oma kujuga ütleb seda jutlust. Kui püüda rääkida isa Viktori teenistusest, võib öelda, et tema jaoks kõige tähtsam oli see, et koguda oma koguduse liikmed pereks ja nende teadlik osavõtt kiriku salasustest. Ja ka see, et ka ilmikud mõistaksid seda, mis toimub kirikus. Tekis mitte kliirosliku, vaid ka kogu koguduse laulutraditsioon. Kogudus laulis kogu liturgia nende inimeste juhatusel, kes tundsid kirikuteenistuse korda ja ei olnud palgalist koori, ei olnud palgalist eeslauljat. Ja isa Viktori liturgiline teenistus oli väga oluline. Ta ütles, kui ma kunagi tulin sellesse kogudusse, ma avastasin, et rikutakse armulaua salasust. Ei olnud kristlaste omavahelist suhtlemist ja suhtlemist Kristusega. See tähendab, ei võetud armulauda igal pühapäeval. Ma mõistsin, et ma pean elustama selle koguduse, looma koguduse kui vaimuliku perekonna. Ja ma nii tahtsin, et me seisaksime issande ees kui üks vaimulik perekond. Karjane peab elukarikat jagama kõigi oma lastega, siis me oleme kirik. Issand kutsub meid jagama temaga tema elu, tema karikat. Isa Viktor rääkis suure valuga, kuidas toimetades armulaua salasust ilma selle vastuvõtjateta, nagu meil tihti juhtub näiteks paasapühade ajal. Eesseis ja seega jagab enesele armulauda, mis hävitab kogu salasuse mõtte. Püha õhtu söömaeg ilma apostliteta on ju mõeldamatu. Ja eesseisja peab palvetama mitte rahva asemel, vaid rahvaga koos. Kui karjasel ei ole kogudus, kui see ei ole nende tema vaimulik pere, vaid on ainult kogudus selle liikmetega, siis ei ole võimalik toimetada armulaua salasust. See kogudus võib olla väga väike, 20-30 inimest. Oluline, et need koguduse liikmed oleksid seotud ja oleksid armastuses. Me peame nägema kirikut kui organism, kui armastusorganismi, kui euharistiat. Need, kes tundsid isa Viktorit, võivad öelda, et ta oli erakordselt hea südamlik, õrn, hell, hoolitses inimeste eest ja tal puudusid edevus ja egoism. Ja ta oli ka väga, väga lihtne suhtlemises. Täieliku eneseohverdusega andis ta ennast nii kirikuteenistusele kui ka inimeste vajadustele ja ta ei oodanud mingit austust. Mõnikord kohtas ta ka irooniat, halvaks panu, solvanguid ja jämedust. Ja ta kordas isa Davrioni järgi, et Jumalaga ei ole meil kaotusi. Ja siin me räägime alandlikkusest, mida ilmutab meile Jeesus.
preester kuulub iga ühele, sellepärast et ta kuulub Jeesusele. Ja selliseks preestriks oli isa Viktor Mamontov, kelle karjase teenimine oli ja vaimulik teenimine oli kõige määravamaks asjaks tema elus. Väga erilised suhted olid isa Viktoril ka lastemaailmaga. Tema sisemine rahu ja vaikus, tema rõõm ja avatus iga ühele tundsid lapsed momentaalselt ära. Väiksed lapsed alati püüdsid lihtsalt kas või korraks teda kallistada või puudutada ja, see, ja nad tajusid seda tõelise rõõmuna. Ja ka noored, kes olid just kui mõnikord ka rasked noorukid, neil oli temaga huvitav ja hea olla. Isa Viktor väga rahulikult rääkis neile, et kõik, mis rikub meie elu, mis rikub usaldust, see ongi patt. Ja kui me suudame seda isendas näha, leida sellele nime ja jagada seda teise inimesega, siis meie elu saab muudetud. Paljude laste jaoks oli see just kui avastus. Selgus, et piht ei ole ebameeldiv kohustus, vaid see on üks hüve, mida pakub meile kirik. Suvelaagrites, mis toimusid Karsavas, kus oli küllalt palju lapsi, alustades oma jutlust evangeeliumist, pani isa Viktor enda kõrvale seisma mõne lapse ja hakkas esitama talle küsimusi. Ja kõik see toimus ülimalt loomulikult. Nii siis nad jutlustasidki evangeeliumi sõna. Üks siis lapse suunga ja teine, kes ütles, saage kui lapsed. Isa Viktor kirjutas, et lastega suhtlemiseks peavad täiskasvanud ennast vähendama ja õppima, elama lapse sügavuses. Ja lapse elu on usalduses ja lastel on üks eriline kutsumus ja eesmärk Jumala riigi ülesehitamises. Ja isa Viktoril õnnestus see uskumatu, temas uskumatu suhtlemine ja lastega just seetõttu, et ta juhtis nad selle allika Jeesuse Kristuse juurde. Isa Viktori teenimise liikuma panevaks jõuks oli armastus. Makarius Suur on öelnud, et palve sünnib armastusest ja isa Viktori palve julgus, tema eest palved nii elavate kui surnute eest olid sündinud sellest armastuse julgusest. See oli üks preesterlik kutsumus, mille tuumaks oli kaastundlik armastus. Ja tundes seda erilist armastuse teoloogiat, me näeme suurte karjaste, vaimulike karjaste elust. Armastus on see, mida ihkab inimhing. Ja armastuse defitsiit maailmas on just eriti terav ja sellel on traagilised tagajärjed. Ja sellepärast tulid isa Viktori juurde inimesed Läti, Venemaa, Lääne-Euroopa, Ameerika, erinevates nurkades. Need olid erinevad inimesed eri vanuses, erinevates sotsiaalsetest kihtidest, usklikud ja mitteusklikud. Et soendada ennast armastuse kolde juures, mis põles selles pisikeses Karsavas, kus tingimused olid väga askeetlikud, kus isegi tänavaid ei valgustanud võib-olla ükski latern, kuid nii palju
õnnelike särasilmi vaimustust ning soovi muuta oma elu olen ma näinud nendes inimestes, kes on käinud Karsavas. Minu poeg pidas Karsavat parimaks kohaks maailmas ja isa Viktorit pühakuks. Ta tõi tihti isa, kese juurde sõpru. Nad tulid tagasi kõik õnnelike ja tiivustatudena. Mitte igaüks neist ei saanud kristlaseks, kuid igaüks tundis seda kohta külastades, et tema üle rõõmustatakse, et need suhted on tõelised ja ehedad ja nad on rajatud armastusele. Üks noor mees ütles, et tal ei ole mitte kunagi ja kellegagi olnud sellist vestlust nagu isa Viktoriga. Isa Viktori juuresolekul tegis inimeses alati soov saada paremaks, puhtamaks. Isa Viktor oli veendunud, et inimest tervendada, tõsta üles langenu. Seda võib teha ainult armastuse abil. Isegi üks telefoni vestlus temaga võis muuta kogu elu, tõsta kannatusest ja valust kõrgemale, anda lootust. Ja asi polnud mitte sõnades. Ta justkui ei öelnud mitte midagi erilist. Kõik oli selles viisis, kuidas ta sinuga rääkis, südamega täis armastust. Ja need sõnad, mis tulid tema südamest, olid täis uut ja hindamatut tähendust, sest kõik need sõnad andsid tunnistust armastusest ja ka see hääl, mida oli väga nõrgalt kuulda sellest telefoni torust, tundus, et see oli kootud armastusest. Ta hellitas sind, ta rõõmustas sind, ta rahustas sind ja soe tunne, rõõm ja see tunne, et sind armastatakse ja sind ei ole maha jäetud, kõik elas selles. Ja kui palju nagu lapsemeelsust ja siirust oli isa Viktoris, ma arvan, et need aarded, mis ta oli leidnud evangeeliumist. Ja see piibellik tõdemus, et Jumal tahab päästa kõiki inimesi, elas isa Viktoris ja toitis ka meid. Ükskord ta ütles mulle oma kabinetis ühe rõõmu uudise. Kas sa tead, kõik pääsevad, ütles ta mulle rõõmuga, just kui selle uudise oleks ta just äsja teada saanud. Ja tal on nüüd kiire, et jagada seda kõigiga ja kõik saaksid rõõmsaks. Ja isake ütlesin ma rõõmustades. Ja siis ta jätkas, kõik saavad päästetud, budistid ja kõik. Ja temas oli selline rõõm, see säras tema näos. Ta oli õnnelik, saades selle ilmutuse pühas vaimus ja ta andis selle mulle edasi. Ja siis ma tahaks veel tsiteerida tema artiklid õppimise vägitegu. Siin isa Viktor kirjutab, et Kristuse koolis on põhiõppeaine armastus. Mis hämmastas ja vapustas Kristuse õpilasi? See, et ta armastas kõiki. Kui maailmas me kuuleme terroriaktidest, tapmistest, siis kristlused peaksid seda tõlgendama kui karjet, abipalvet, eksinud Jumala laste appikarjet. Ainult Kristuse õpilased, ainult Kristuse koolis meile selgitatakse õigesti toimuva mõtet ja näidatakse väljapääsu sellest moraalsest tupikust. Mind ei armastatud, mind armastati vähe, mind solvati, mind ei õpetatud armastama. Aga mina tahan armastust, ma tahan elu. Need on sõnumid, mida me peaksime kuulma nendes laskudes ja plahvatustes. Juriidiline seadus on kurt selle nende karjete suhtes. See ei ole võimeline andma armastust sellise küsimise peale. Selle asemel pakub ta vaid ahelaid, trelle ja surmanuhtlust. Kristuse õpilane mõistab, et ilma ligimeseta, ilma teenimiseta ei ole talle teed taevariiki. Ainult minu ligimene, kellele ma pean teenima, keda ma pean teenima kogu oma eluga,
avab mulle ukse taevariiki ja viib mind sinna sisse. Olla alati armastuses, selles on Kristuse õpilase vägitegu. Kristus armastab meid muutumatult ja meie patud ei saa tema armastust tühjaks teha. Ta ei õienda meiega arveid, ta võtab meid sellistena, nagu me oleme. Ja meiegi peame teda jäljendama, jäljendama tema armastust, tema elu, olema sarnased temaga. Sest püha inimene, see on see, kes on Kristuse sarnane. Nagu igas koolis, on ka Kristuse koolis meid ootamas lõpueksam. Sellel meid küsitakse ainult kolm küsimust. Esimene, kas sa armastad mind? Teine, kas sa armastad mind? Ja kolmas, kas sa armastad mind? Tänan. Kas te võiksite natuke veel pikemalt öelda selle kohta, et lastel on oma väga oluline roll Jumala riigi ülesehitamisel? No, vidite, pri našem takom citnoti... Kuna meil puudub selleks aeg, on muidugi raske sellest rääkida. Isa Viktor tõesti rääkis, et me peaksime õppima lastelt ja need ei olnud tühi paljad sõnad. Ta tegigi nii. Ta näitas meile seda oma eluga. Ta esitas lapsele isegi ka Jumala teenistuse ajal või mingitele jalutuskäikude käigus esitas neile kõige tõsisemaid küsimusi. Ja lapsed usaldasid teda ja nad avasid ennast. Ja me mõnikord lihtsalt tardusime kuulates seda dialoogi, kuidas ta rääkis nende lastega ja lapsed temaga. Ma mäletan, kuidas ta küsis ühelt tüdrukult pärast õhtu teenistust. No, nii, nüüd peab magama minema. Mis me nüüd teeme, küsib ta lastelt, enne kui me magama läheme. Ja üks tüdruk ütles, me palume Jumalalt, et ta võtaks ööseks meie hinge enda hoida. Laps ei oska öelda neid sõnu, mida me õhtupalves ütleme, et annan oma hinge sinu kätte, kuid laps intuitiivselt mõistab kõike. Aga hommikul küsib isake, mis me ütleme hommikul Jumalale, ja poiss ütleb, siis me lihtsalt tunneme rõõmu uue päeva üle ja siis ütleme aitäh päikesest, aga kui äkki peaks vihma tulema, siis on äkki oli vaikus. No siis me vist ikka ka täname selle eest. Aga see tüdruk, kes tahtis, et ta hing tallele pannakse ööseks, tüdruk lisas, me peaksime paluma Jumalalt, et me oma hinged ka tagasi saaksime hommikul. Ja need näited sellest, et Jumal on elav, ta on elav laste südameis. See on nii veenev. Paljud täiskasvanud, kes tulid isa Viktori juurde, kes arvasid, et nad tegelikult ei olegi usklikud, aga kuulates neid laste avaldusi ja laste jutte, jäid nad mõttesse. Ja lapsed oma sellise tunnistusega Jumala riigi kohta tõid palju inimesi usu juurde, Jumala juurde. Me viskasime mõnikord nalja isa Viktoriga, et sellesse laste kooli me peaksime tooma pigem täiskasvanuid, et mida kange kaelsem on inimene oma lihtsalt vaimulikus sellises stuuporis. Et ainult laps võib siin läbimurde teha. See ei ole võibolla päris vastus. Teie küsimus, ma arvan, ma siiski vastasin teie küsimusele.